Jesus Christ ning bai jotono haini hai lamsogo muita tongbaina thangai osung chapter 10 no serung laikha Phunukjakmani chapter 10 ke ang muita tongo aprang pairamalia te kisisa tongo te kisisa ko monang tini sawi sung chapter 11 no jengana ke chapter 10 verse 10 by 11 no ang poriwana 10 by 11 ang bini yakni bijap kotoino no nawi chaka abo ani bukugo pia modu hai ketei engka pia monok baike abo ani bohok no kharuka hake ang hai hnei sajakka neng hai no hai asik doparok ni bagai asik hani borok ni bagai asik kok ni borok ni bagai te asik bugrarok ni bagai kaitor kok samano ma sanai oro jeng omnono ang sanani musungo kok ketei bukuwo ketei piaba bohogo soge kekha John bo kaitor bai samung rozakha omongka kaitoni kokno pirani ba saklainani bono boni kaitor bai je samung berjakmani bo John bo Ramasnai island nge kabadi bo Patmos ni island bo kaitor bai roi rohor jakha mane aro bo sogika kaitor homoi bo aro sogika aro bo kaitoni kokno piri tongmani jorabo bo Phunukjakmani no Jesus Christo bai Phunukjakei suimani bo Jesus Christo bai Phunukjakmani gebo kaitor bono saka kaitoni kok thaino tebo tamane faithful kabui baike kaitoni kokno piri tongdi mane kabui baike omono piri tongdi omono no Apostle Paul bobo hai hinai sawo kaitoni kokno samane ingka bono mane bono nawi buino testify khlai mane ba buino saklai mane ba buino sai khnaro mane ang kaito ni kok bai ang omohai ingka ba kaito ni kok obohai kaito obohai bono saklai mane ge oro jengnugu kaito ni kok no rohai ni sawo bukugo angke ketei engo bukhawo bohogo soge kekha engo ge mo kaisana jeng ang sawono oboni kokno jeng kisana wansok laiyana jepro jeng kaitoni kok no khanawo mane jeng je Christian rok apro jeng no tamaisa norok ni bagai sokat kabang ma khati jak tongo ge o kok no khana khake o kok no jeng nakha mane martamu jakha mane nakha abro jeng khanawi sago nakha abo ke ukok ke khana thogo ketei ingo haide khana thog ketei ba khana thog ekoi ko nge piawa bono seng wan sogoi bono seng digest khlaiye bono pore woi ukok no pore woi seng teibu kuthuko wan sok khangke abo ke kha ngi baike abo jepro khanawo nang sokat simana nge khana thotao abo ketei ingo piawa sokat mawani bagai seng tama khlaiyane nangnai kosto tekto teibo sak no hani loge Jesus Christo sawo ani cross no janija cross no balai hindi ani loge phajani ke janija cross no ma balnai ge cross no ma balnai bo mane khana thokogya haibla kosto ni kok ge okno sawo jang buku bai khana prongke ketei piaba bono jang bising teibo kutuke seng wacho kangke abo bohok sogi mane hozom ngidani prongke abo kekha ngi jeng ukokno jeng 2 Corinthians 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 15 ne pore kinuk nai aro kok sajak tongo baksa je Jesus Christ ni aro foundation nai
baksa nok no tuma nai bufang bai tango so bai tango ya ke ba wa bai tango omhai baksa angke surangsak bai tango rupai bai tango manai kaham bai tango omhai ke jeng no piaba beba nung samon klaimani tangmani abo hor ni bising tise par mangnai abo kekha hor ni bising ti par mangnai manena hor ni bising ti par mangnai mane tambo kosto khanai haile geze tongruknai bomhai tongruknai rangsak roke tongruknai gesen the 2 Corinthians chapter 5 verse 9 10 obo seng nugu aro jotonu salsa Jisu Kristoni bus ni buskango mabas anai jotonu bus thumjaknai nge tomani bagi bus thumjaknai obo non Christian rokni bagi ya Christian rokni bagi sokat rojagoni bagi ge sokat mawani klai sugia tabuk nang rodi khela khaibu sokat mawani hai no asok lenglawi mangsa khlaiyawi nang khela khai ka sokat de mano maya nang pai ka plai ngani pati belek kena kosto khaini nang nai practice khaina nang nai omo khaina na aisu basa nang nai kharani nang nai hai aram ke thui tong be maya de omo hai bono wansok khangke bono kuthuk ke seng wansok khangke abo kha ukok no samani phadi seng tabuk chapter 11 no thanglasinai chapter 11 wo seng thanglayana aro kok ang 1/2 no pilas kang pariwana verse 1/2 kok bukhro sujak tongo kai to ni bagai kok sanai khorok nei rok ang apro raidang hai sujak nai kongsa rejakai hai hinai sajaka basadi kai to ni nokthar no sudi hayano bo sudi noktharo suri nai rok no bos lekhadi haipano nokthani noklano ta sudi abono ta sudi tamni hinba abo buini borok rokni yago rejaka borok nokha talbrui chinei jora taun katharno kadul wana verse 3 also ani bagai kok sanai pudri kanja khorok nino ang rohorana borok nokha sal ek 1260 days jora kaitoni kok sawana jeng obon bisa wansok lainai oroni mate jeng nukha abo Jerusalem o Jews rokni temanai temple yakaba nokthani kok oro jeng nugo kaitor nokthar no kapung rowani ba kas mo khayoni roya nai piaba amo bese puiles kangni 7-year tribulation ni koksebo 7-year tribulation no 7 bosor bisisni kosto tekto puiles kang khaksawo kaitor u nokthar no ke bopano mangsa khlaimeya mane kaphei meya mane sokomo meya ba sebai meya omai mangsa khlaimeya piaba noktharni phatani nirok tabernacle nirok sibaina jefro nirok ani seminar naike bujinai aro nirok google bo check khainimo tabernacle baibo aro tabernacle bisingo mane rini nox naja aro bisingo khotol kaini dong u khotol kaini ni momo ke nuka na hosna sin ko rowe nuka no ke borok gentile rok thangai kubun dofani borok rok thangai bebagna khlaiman haya dongso khlaiman ba temple kap rungui omo khayi khlaiman haipana kaitor o bising no ke kono bo omo khlaimani roya mane kapung wani bo roya gentile rok no nge oro sungte bunugu aro kunui borok basawe ronai borok kaitani kok pirnai tabok oro tamaisa noklano ta sudi
tamani nokla o nuka ba nokla bono mungsa khlaimaya gati kunui rok oro tamasa bini borok ni yago rojak borok nokha talbruisi jora taun kathar no kadulwane nokha talbruisi jora taun kathar no kadulwane ani bagi kok sanai pudri kanjak khorok ni no ang rohorwana ge khorok nei borok khorok ni borok kaitoni kok no pirnai ge 1,44,000 Israel ro aro pilas kangni taltham khaksani jorao Israel people ro Israel dofani borok mathangzak nai kaito u kunui kok pirma bai borok jisuni kok no khanawi borok nanai hage borok mathangzak nai phiaba borok soitani number no naya temon himle kok pirjak ma bai borok businai ge soitani number no naya nangnai nainai gapro borok butharjanai tani butharjanai obo detail chung tongo ulo butribu chung thranai haipanamo aro je tabok kok samane abro businai bagai borok ge u kunui kok pir phainai borok soitan antichrist bai borok butharjaknai ge butharjakmani yagulo antichrist bo tomakhainai bebak no boni number no ronai gesung oro okay tabuk mondir ni kok salai tongma ba mane nokthani kok nokthar bai ke chengraka mosi jepro Israel lokno tiklai toi pego apro hasing khongo kaito Israel lokno saka kaisa rini nox nadi aro jepron rok hamia sungsok khlaio ani thani mui barok phaikangke norok ni sungsok nakarjak nai ge oma hakena nokthar chengra aproni chimi hasing kho proni chimi ge nokthar bahake snamnai tangnai abo beba amawo sajak tongo 110 nirok porinaiman ge boni yagulo sing tuman nupikya 110 chapter 25 nirok porinedi ge boni yagulo sing nuka u omo haikeno tabernacle yakaba rini nok haikena boni pattern haikena Solomon ni jorawo nokthar snajaka abonu Solomon snamani nokthar ge abo first king chapter 6 onrok naike manai bofro jefro borok Egypt ni nokharmani 480 years kapro Solomon unok tangkha mane Solomon ni jora sok phaikya David tangna naimani kaito tangdolia ge Solomon David ni sajla Solomon unok tharno tangkha ge umongka Solomon raja chawe bisibri kamani jorawo unok no tangkha ge boni yagulo jeng nugu u Solomon tangmani mo Babylonian ni raja phaiwe tomule Solomon ni jora ni chimin kaitoni kognali yakma bai kaitor amono sosaka Babylon no basaroka ge Babylon ni raja phaiwe o nokthano sebai klangkha me Jerusalem no sebaika city no sebaika ge o nokthano sebaika haipana pura baisogya hapan sebaija ge ajorawo Jeremiah kok diari Jeremiah samani tongo borok 70 years ni poreo borok haini kipil phaipinai ge omo haikena kok sama haikena Jerubabel u sebaijak nokthano tangwani hnai bo kipili Jerusalem phaikya ge Jerubabel ni leadership bai u nokthar tangjak phika u nokthar tangjak mani sung nugu ge smai kasani jorawo obono kaitoni nokthar pilangke bai rini nok tabernacle in the wilderness boni yagulo Solomon nokthar tangka Solomon ebo sebaijaka Jerubabel abono teisa tangpaikya ge tabok unke seba tabok unke kaitoni nokthar
tamano nok thar hano जों John chapter 2 verse 20 ni simi जों फरायनायखौ नुगौ abo Jisu Christo samani o nok thar no nirok sbaidi ang salthani salano o nok thar no tangphinai ge Jews rok afro mane mala meling salaijak tama kok saka obo tangmani Jerubabel tangmani 36 বছর nangka pia mane 3 dino si salthamo si tangbai nai tiaba Jisu afro tamaisa bo verse 21 जों नुगौ abo boni besakni kokno si bosau mane ano bethadi salthani salano ang tangai basa pinai ingke Jisu ni jarawo kaitoni nok thartambo Jisu Kristo ni besak ingke boni yagolongke tabo Jisu Kristo thimani yagolongke kaitoni nok thartambo kaitoni nok thar ingka motha church bose kaitoni nok thar जों 1 Corinthians chapter 3 verse 16 no जों aro nugo aro haihini sawo nungsiade nini besak ingka kaitoni nok thar kaitoni pola nironi bisingo tongo obo kaitoni nok thar nation samani nugo 1 Corinthians chapter 3 verse 16 ge motha ingka kaitoni nok thar ge mot bokrok ingka mothani bokrok ingka Jisu Kristo 2 Corinthians chapter 6 verse 16 obo ukog no saw nung ingka nirok ingka kaitoni nok thar ang nirok bai tongnai tomani bagai kaito nok thar snam kaito tongmoni bagai Israel rok bai tongmoni bagai Israel rok no tomana protection roni bagai borno na karnani bagai ge omo haikena tabo nok tharo tomani bagai kaito tongpai जों bai tomani kaito tongpai जों bai tongmoni bagai जों no protection roni bagai ba जों no hamjak ma bai जों bai tongmoni omo hai ge tabo जों kisi sa na Bible na lebana nirok chapter 11 no bookmark kaina mana Ephesians chapter 2 Epis chapter 2 verse 21 by 22 Epis chapter 2 verse 21 by 22 ang porbana bose nokno bebak kachar rui tongnai pia abono subrai ni thani kok nok kathar snamai tongnai bo bai thamsa ngai norok bo te bebak bai baksa nok snamai tisa jago aro kaitor bini pholani bisingtui tongo oro sawo whole building being joined together bebak nok bobai se nanglawi tongo ge kaido bai nanglawi tong hake bo toru logo yesen kaitoni tong thai mane nok tharangka kaitoni tong thai tabok nok thar tini jorawo motha inge o khairok mani mol paikhanke 7 বছর কষ্ট tektoni jora bisisni kosto tektoni jora a jorawo onke tabok tama ngai bomo hai nokhar apro tama ngai जों आरोबो tongo Thessalonian 2 Thessalonian थांनायनो जमाला जों सिना नांगौ गोबां मा माहाय फोरोंनो दंगौ जे उजरा पाइसि पाइले हाफो जिसु ख्रिस्ट पाइसि पाइले हाफो 7 year tribulation पाइसि पाइले हाफो माहाय सानाय रखबां मान दंगौ 2 Thessalonian chapter 2 verse 4 आं परबनो borok rok suri mani mutai rokno pia borok rok mutai hamya rokno bo kebengnai aborok bebak ni slai bo sakno kotor khlainai bo kaitoni noktharo suda habui achuknai hake ang kaitor hnoi hnai omo toma bisisni kosto tektoni jorawo puilas bukhago shaitan antichrist bo mothani bokrok ngai achoknai tabok subabu mothani bokrok tabok ni jorawo Jisu Kristo piaba bo u mothani bokrok ngai ba anok tharo bo bokrok ngai anok tharo raja ngai bo achoknai geseng Danielo ukok ni bo Daniel bo tong ukok padi जों थांनाय समाय गोसाम Daniel kok salangmani Daniel chapter 9 verse 27 Daniel chapter 9 verse 27 ang porbono bo hati barsa jora borok kabang mabai krak khe kok khalainai piaba aboni jora khaksa laike bo yapar mungrok te barok mungrok no muthaknai selengma singsa manai rok
jotoni sakao sokpainai komodnani jora sokpai yasak abohai tongnai oro jeng hati barsa manse 1 week mane bisis ni kosto tektoni jora ni kok samani okay khaksa ni jorao bo tamangnai buino sacrifice mane usually Israel rok unok tharo borok yapharu mane ratharu mane ibarago ratharu omahai phiaba khaksa jorake mahagin tongrunai bongke amongoi tongnai raja haike asoge aro tongnai mane bonono bui worship khainai haifana khaksa lai mane jora onke bono bathagrosinai niso inge aprono borok Israel lok sinai obo kubui kaitori inge u gnei pir kok pir phai mani bai borok tebo sinai haifana sifana borok baina te borok roke boroni loge ni tongnai phiaba u 1,44,000 borok শয়তানি নাম্বার no naya ngone antichrist ni number no naya nei borok sanai hingga borok butharjaknai mane শয়তানি against borok basanai aibano borok butharjaknai ke u kuni kok pir phainai bo butharjaknai ke de aro tawani bagi borok tomata pilas kang atonement dewo tomata borok tomanai saksru musukno tau saksru dega mane dega no tau mane chasloksa damri de honsnai bono tang inge bonipore o nok tharo tui luklai jaknai bobu snajak motha I mean nok tharo thok rojanai botabok snaka inge te borok ni council members borok no ho senadrin ni ho borok ni council member tabok rodi executive member yakaba MLA omahai council member kri diba obahai member bo tabok snaja age ke tongo haibana jepro borok ni AD 70 borok ni temple borok ni nok thar sabai jakha general titus by aproni simi senadrin rokbo borok ni council rokbo kri kha haibana tabok October 13 2004 apro borok u senadrin haine hai tamanai u সংগঠন no u senadrin council member haine hai sna laifika mane na u almost sok phainani jora sok phai dongka mane koks senadrin asai fika mane haine hai sna jak fika 2004 13 October anga boni yagoro council kaha ke form khaijaka 2005 nge aroni member engka 71 member borok engka rabai nge kabar rabi hingho nge temporarily borok u members as 71 ba 71 jon snamjak nge abo officially borok 2005 ho borok jengka u senadrin council member borok decide beklai leka haine hai u tamanai u nok thano haine hai sna life yuani ge bonus nawani bagino dekrang saka musuk roborok ringnani chengkha musuk kasak nang tawani bagi saksrusu ge boni pore borok aro nirok tabernacle hini nirok google type khain na kindu tama aro yasu jaknai tamanai na yasu jaknai manai sna jak tosti kotor snam jak abono borok snam laikya ke bible sama haina bible tongma haina borok aro mane recreate jese khlailai dong ke baksa borok omahai sanai dongo phunukjakmani bible no omahai ke sanai dongo u phunukjakmani especially chapter 7 rokni simi je kok samai no obo lais thangka tabok sinchonji yakaba the church of almighty god tabok sing mane rapture english paikya hayeba angke baksa borok wansogo u 7-year tribulation paise paikya tamanai bisis ni kosto tekto paise paikya niso okay piaba abo wrong interpretation tamani himale abo kebuiya tamani himale u mondir u nokthar sabai jakha
70 AD completely 70 AD Apostle John je kok samani je nokthani kok samani Patmos Island o je manai abo 96 AD bo Phunukjakmani no bo suimani hani bagai je Phunukjakmani chapter 11 abo je mondir ba nokthar sebai jakmani obo ngnimeya nokthar sebai jaknai abo ungkha 7 বছর কষ্ট তেক্ত 23 বরক টাংনাই abono sebaiwani kokse tabuk Israel rokni nokthar kri 70 AD ono pai pikha piaba nokthar haine hai tangjak pinai bahike tangjak pinai tabuk aro jagao muslim rokni mosque tongo borok borok jug romuino aro boroni mosque age tabuk piaba abo sebai jaknai tabuk bahike sebai jaknai ke borok kabang ma research khlainai rok hainai sabo tabuk je muslim rokni mosque tongmani aro thikno borokni Israel rokni nokthar haipana nuka hai tongmani abo se khlaio borokni tamanai borokni je katharkuk jaga aro kalaiya ege borok bono karipano tangnai ngiyakeba mungsasik mane one shot mungta abo just ani one shot mungsasik calamity phai bangla ro phai pana boroni mosno sebai ronai hakapana aro tangnai ngiyakeba bono kare just bobai nangjake yembi tangpinai haipana bible ni mote borok aro nokthar tangpinai Israel rok ge aboni bagai tabuk ready ge haini hai jeng thanglai phini phede abo nokthani kok tabuk haini hai ang verse 1 pori pinai ang apro raidang hai sujaknai kongsa rejagei hai hnei sajakka basadi kaitoni nokthano sudi hayano bo sudi noktharo surinai roknobo khlekadi aro tomana suldi nisab measure khaidi bo aro nokthano kaisa sudia oro haini basawo je khulumnai rok nobu sudi basadi kaitoni nokthano sudi hayano bo sudi noktharo surinai rok nobo lekhadi mane noktharo surinai rok nobo sudi lekhadi khorok busuk tong ba busuk bu sudi lekhadi nisab oro sumani borok jonno ro kaitor sudi nisab ge bo surbainai mane lekha bainai surbainai jepanungkha ge toma bisisni kostoni tektoni jorawo aro khoroknei witness khoroknei kopir phainai kristoni mui sakhi ro phainai kaidon ngui sakhi ing phainai ge bo ni sakhi ni bising tino borok pirma baino 1,44,000 Jews rok poito khlaima bai borok bthangjaknai pia bora boroni bwsa hingke borok mane boroni phola bthangjaknai borok bwtharjaknai soitan bai ge oroni simising nugu gentile mane kubun dofani borok rok Israel rokno kaprungnai mane no boroni yago borokno jematang khlainai piaba bising no hingke mungsa khlaimaya koidin 3.5 বছর 3.5 years ge among beba kaitor borok no roma bai kaitor khlaimanai kaitor engka beba ni nokphang kaitor rokhangke roimana seng omai kabang mana bible verse nugu Matthew chapter 10 verse 29 no seng nugu tumanai tok besa masa hawo khlaimaya kaitoni morji sara kaitor royang ke borok hawo khlaiya even tumanai jabrabu thya kaitor thilo yangke
kaitor babagno ke job bukhai hini sao kaitor babagno siu ke John job jepro soitan bono amjok nani phayo apro kaitor ni mission mana he kaitor allow khaika ke bok khlaiman ka ke soitani fan limited kaitor ni ke limited kri phiaba oro sao ang hani hai pore pikenai ang apro raidang hai sujaknai kongsa rijak rei hai hnei sajakha basadi kaitoni noktha no sudi hayano bo sudi noktha ro suri nai rokno bo lekhadi haipano noktha ni nokla no ta sudi abono ta sudi tamni hinba abo buini borok rokni yago rijakha borok nokha talbrui chinui jora town katharno kadulwana nokha ta mane 4.5 months 42 months English with 42 months okay borok aro ta suldi tomane male aro borok thangi mana tei sujak no ke mane antichrist ba shaitan yak romaya omo haike जों nugu ke ke bopano u kenei no olive trees yakaba 2 lampstand nei sao abo 1260 din borok kaitoni kok pirnai 1260 days ge जों omo nai ni kanke 3.5 years tiksa bara tei 10 din bara 65 ke जों lekha kanke abo boroni oro tik kisi sate koi din bara aipana hat nang onomani sarot din bosor kena जों tommen ye jepro borok kok sawai mani kok pir mani paikha keno borok boroni samung paikha keno borok no buthar jaksinai shaitan borok no buthar sinai ke tei kisi sa kok sanani arong ke ang tepro sama hai Gentiles rock yakaba kubundo faborok rock kubundo faborok rock je sajak mani o kok punya sak jora o je amane o mondir ba nokthar kaprung jaknai ke tikesa u khorok ni witness ni kok jung ini tiksa wansok nai verse 3 by 3 ni chimi 6 jora ani bagai kok sanai pudri kanjak khorok nei no ang rohorwana borok nokha sal 1260 jora kaitoni kok sawana kok sanai khorok nei rok engkha sungsani subraini buskango tongnai thaistei bufang phangnei hai thopna gwnei thopsa sukphano borokno hamya khlaina naikha hunke borokni bukhukni hor ongkhorui phaiui a kena are rokno sokomonnai omotui kheno borokno hamya khlaina nainai borok bo buthar jaknai borok kaitoni kok safru watui waya tui khe borok nokhano kholobui mano tuimuk rok bo borok ni yagono hake tuimuk rok no bo borok thui khlai mano borok ni muchung tui no podre pod birman phanangui hakotor no thungui tongui mano geseng oroni bising tui jeng wansogui mano abo u khorok nei saki ro phainai ba kaitoni kok saphainai borok engkha tuma pudri kanjak mane English ko sackcloth tomano bujo jepro borok mane jepro borok ni dukho no phunukmani apro borok Israel rok sackcloth mane bosta no ri hamya no ri soroi no kana ke omono bujo ke borok knei tabo oro borok ni bising tin sai mano omo Elijah pan ngi mano Elijah bai Moses ngi mano Mosi ngi mano tomane male Mosi no tuino thuyo omo khlainai angke Elijah tui
wati waya ke tongronai ge sing wati waronai wati waya ke tongronai abo Elijah de basing siu Bible of smai kasamo sung nugo ge mosi inke latha bai bui tuino ama mane tuino izibo Israel lokno tiklai te fiwan iskan drowo tuino thui khlai mani ge sung one soki mano mane omo Elijah bai mosi kipili phai kok pi phai khna ukok sung sai mana haibana sebab sung soi ke sia haibana sung onuman khlai mana haisi geboro kaitani kok no saklainai sanai 1260 days okay ajorawo haina hai 1,44,000 Jews rock ni fola motangjaknai borok ni kok pirma bai jung omo Revelation chapter 7 obo jung sungka Revelation Phunukjakmani chapter 7 obo ukok tongo jung already naika okay borok no mane 1,44,000 borok motangjaknai foron fola motangjaknai okay jepro uknoi saki ro painai ba kok sapainai kaitini kok no pir painai borok ni samung payo borok ni kok sabayo u soitan borok no bethanai boni sekangke mungsa khlaimeya borok ni samung pai kangke borok no bethanai abono sing tomo mana verse 7 no borok kok sawi pai keno hakorni ongkhorui phainai ayabrui borok bai choba nanglainai bo borok no mechenai butharnai verse 6 jora mungsa khlaimeya yaba borok ni samung pai kangke kaitor borok bai tei tonglia potonglia na hosina borok ni samung pai keba borok ni samung ni jora tisi pai phayo okay soitan borok no buthanai okay borok Jerusalem o butharjaknai de jaga Jisu Kristo thuyo a jaga na borok bo mane city one butharjaknai Bible sama haina okay boni pore temangnai borok Bible sawo verse 8 sawo hake borok ni subrai kruso kanta bujak mane a taon kotor ni lamao borok ni mang klai tongnai Sodom eba Egypt hwnei sake borok rok a taon no ngna hwnei romo mane u Jerusalem ba u taon no borok Sodom bai Gomora Egypt bai Sodom hwnei sinijago temanai bisisni tektok kosto tektoni jorawo ge borok ni kthei besak kthei besok lamao klai tongnai sal besok ni bagai get bonsi sekang Sodom temano seng busi Sodom kena temanai waijamani jaga buitala tongmani jaga abono seng busu Sodom Gomora kena abono borok rok Bible ni mote ge Egypt ke sengsani tongmung sengsano bojo Egypt ke ge jeng tabuk verse 9 sangsnai verse 9 no joto dofani borok rok joto bosong ni borok rok joto kok ni borok rok tei joto hani borok rok borok ni mangno nokha saltham kechar nainai hake borok no phobruk borok no bu phobroya salbesek ke aro joto sengsani joto dofa joto jati joto ha borok ni besak kthei no uknoi ni besak kthei no 3.5 days nokha saltha khaksa borok rok nuknai tabo nung wansok nai di nung ang Bangalore tongo Bangalore kthei lamao klaija ka jeng Tripura tongto ti nukya haide ge America tongnai rok nukya Korea tongnai rok nukya Egypt tongnai rok nukya Bangalore o tongnai rok kaisa no nukui man haibana orosa o nokha salta joto sengsani borok joto se nuknai hinisi ge bahai ke bon nukui man ge tabok ni jugo omo sujakman ingka afro mungsa social media hneibo mungsa krei camera hneibo mungsa krei mobile hneibo mungsa krei phiaba tabok ni jugo ngi bano tabok Bangalore thikya ke niro live cholai tongkha ke Udaipur asok tiba nai mano Agartala asok tiba nai mano America asok tiba nai mano okay mane jeng busiwi mano omo haike telecast ngai ge social media ni through theke nuknai borok sengsani borok no nainai
ge tabok to social media ni juk hede ge pia afro jugya haipono o social media no sahor manai no o kok sujago ge oro sawo bebag dofa bebag jati bebag borok rokno o kuthino Jerusalemo klaijak Jerusalem ni lamao city o klaijak saltha khaksa romui borok rok nugnai o kuthino foroja gyangnai sogroja gyangnai lamao klaijak he borok rok nugnai okay omo haikena social media television tei yakaba mobile tei podre podke nuknai okay borok rok sungsani borok rok bu kuthino nugui teibo tongthok jak bainai kis tongthok jak bainai sungsani borok rok aroni borok rok verse 10 on poribono a khorok nei kuthima bai sungsani borok rok tongthok jak nai borok khas rangui tongthok lainai khoroksa tei khoroksano hili rohor lainai tamni hinba a diari khorok nei sungsani borok rokno belai tekto manjak rukha borok tongthok nai tabo Christian bethajake tongthok jak mahai sungsani borok rok haible Christian bethajake tongthok jak borok omo haikene o khorok nei toman le borok kaitani kokno si pir phaiye a jorawo piaba Jews rok simisi muthangjanai mitonardi omoni kosto tektoni jorawo bisisni kostoni tekto jorawo Jews rokno muthangmani bagise kaitor u khorokni prophet no diari no rohor nai oino kubun dokhoni borok rok muthangjaia sing muthangjagi me yaro only 1,44,000 inke baksa borok roke u bono sawo 1,44,000 abo chungsi abo sinchonji abo tamanai the church of almighty god ama kaitor ni honai rok piaba obo Israel jeng Revelation Phunukjakmani Chapter 7 obo ang okok no saka tabo okok no sawo obo sebarok bo u khorok nei basawi kaito borno rohoi kok piro mani bagai borok piaba borok betharjak nai boroni besake bese betharjak nai boroni phola semise bethangjak nai verse 11 and 12 11 by 12 nokha saltam kachar tongkhe kaitoni aroni muthangnai hama phaiwi borokni bisingo haphaikya hake borok bacha laikya borok no nuknai jotono belai khe kirijak laikya apro a diari khorok nei chukno hani sotonei hai hnei samak khnaka oro kasawi phaidi hake borokni kena ari rokni mokol buskango borok chukno hawo chumuiwo khe kasawi thangkha gatabok tama singnuk aro u kthei klai tongnai rok busa kthei klai tongnai rok borok srapsani bisingo podre pod tamanai bangla kotor phaikya haini sable nokha saltham kachar tongkhe kaitoni aroni muthangnai hama phai borokni bisingo haphaikya ke borok kaito borokno haini hai sosapikya thangsaropikya angke podre pod o sungsaro nokha gurungka podre podungka bangla phaikya ake borokno jisu mane kaito borokno sosawi langka angke ajoro kwbangma borok kirijaka borok bo thikya o amang simang mabai bangla ro podre pod phaima bai abo thikya ge verse 13 no afru no bangla kotor phaiwo tauni khasik khakchini khaksa sokomor jaka khakchini khaksa sungsani kogorondi satbager ekbak borok rok sokomor jak baikha borok khorok sni sai bangla bai buthar jaka te borok rok belai ke kirijagoi chukno hani kaitor se kotor hnei loblaikha ke borok tlangjak baikha kaitor borno sosawi tlangkha kathangno tlangthangkha kok pinai rok nongke bangla phaikha podre poraikha sungsani khaksinini khaksa borok thikha buthar jaka o natural calamity bangla phaikha nokbar phaikha podre podke buthar jak baikha jorosung verse 13 no nugu temane male borok kaito ni thani phainani naiya agena kaito borok no bustungkha ke aro borok
1,47,000 borok kaitor bai boroni fola muthang jaka and borok kaito no loplani sengka borok kaitor o 1,47,000 jepro borok millennium kingdom hau borok kaiton loplani sengka ba Jisu Kristo bai baksa tisawit langjak nai rokbo kaitono loplani sengka ajorawo amongka millennium kingdom chengmani jorawo again chapter 15 nichimi chapter chapter 11 verse 15 nichimi okay aro जों नुगो तमाय ससनाय कग्रबाय के तमाय ससनाय ark of the covenant माने काइटोनि स्माइ जों आरो नुगो फारि जों थांनायनाय 15 न परेबानो verse 15 और हानि साव कंडकनि उलनि आ तत्र तामने माने 7 angel और मार्क्सनि बा उ खरक्सनि सुवारि बो तत्र तामने जराव तमा verse 15 आफ्रो खरकदकनि उलनि आ सुवारि बिनि तत्र तामखा हाके चुकनो खावो सतनै खाय हनै साजाखा चिनि सुब्राय बाय बिनि मासिया ताबु असंसानि बुग्रा चारो जाखा हाके bo molbrum brum bugra ngai tongnai getabo oro जों नुगो उ खरक्सनि सुवारि तत्र ताममानि जरावो bo तत्र ताममानि खा बुस्थुंवानि बागै बुस्थुंवानि तत्र माने bo तत्र तांखांके ताबु राजा रौपासै खरक्सा सेन्ट्रि bo सुखा राजा फाइनिका हमाहाय केने बरकबो सुवारि तन्नाय ओंखायनो काइतो बरकनो बुस्थुंमानि बागै माने तियार ताबो बुस्थुं फाइसिनाय हमैको जेफ्रो तनाय तक थाइसिनि लुख्लाय जागो आफ्रोनो उ कस्ट टेक्तो नि जरा पाइनाय गेबोनि यागुलो हंके मिलेनियम किंगडम उन याकेबा 1000 बছর 1000 BC काइटोनि हा चेंनाय ओंके आबोंखा इंग्लिश बायके मिलेनियम किंगडम इंग्लिश बाय कग्रो बायके जे काइटोनि हा 1000 BC काइटोर राजा जाफैनाय जों John chapter 18 no जों नायखेनुगो जिसु ख्रिस्ट सामानि हायनि सामानि दङ आनि हा असंसारया my kingdom is not of this world आनि असंसार आनि हा अंमनि ओके आं आनि सुवारि रगनो रिहो खामो आनि सुवारि रग फायि रोमानि सैन्य रग बाय जबा ख्लायखायफेमोन आनो फियो खामोन आनो कोसक थैरिया ओंखामोन फियाबा असंसार आनि हाया हायनि सामानिजों नुगो फियाबा असंसारो जिसु ख्रिस्ट काइटोनि हानो तबोखा बाहायके बो कालबारि क्रुसो थैयै ताबो जे जिसुनो पयत ख्लायनाय बरक बो काइटोनि हानि बरक जे जिसुनो पयत ख्लायनाय बरक बो काइटोनि बरक फियाबा ओ हा ताबक जों ताबक जे बरक जिसुनो पयत ख्लायनाय अबननि हांखो बुजिथाय जे जिसुनो पयत ख्लायनाय बरक जों काइटोनि हा तमने माले जों जेप्रो सुरिलाइप्रो काइटोनि हा फवारथों काइटोनि हा वारथों माने ताबो काइटोनि कथमा पिरै बरक रक मोथांजाकथों अबसिबले गे जे बरक मोथांजाखा के काइटोनि हा फवारजाखा ओंके उ काइटोनि हा असंसारो ताबक जरा नुगजागिया फियाबा उ हा सालसा गोबैनो नुगजाफैनाय बंखा मिलेनियम किंगडम गोबावनि परे द जुगनो हानो जों सायमोनो अमंका हैजाकक मार्क चैप्टर 4 जों सायमोनो ओके जों किसा पलिनि लेवनो मार्क चैप्टर 4 verse 11 by 12
गोबां borok podre pod ke interpretation khayo haini bagai जों स्राय ke o kaitoni ha homarok nobo जों bujitai 11/12 okay kaitoni hani bisingni kokno norokno sawi mandruna ke mandruka khnei jisu saka pia buino ke rungthoma tui beba kokno khna rojaka hake borok mokol kaisomui naisikana haibano nuglak borok khunju kaisomui khnawana haibano mromui manglak ungyake borok kaitoni faising kipilka mun hake bo borokno nakar khamon mane borok kaisomui naifano nugya kaitoni hano soba kaitoni hana nuk जों kebui matangjangnai rongka kaitoni ha abo nukjakya kaitoni ha bisingni kok nukjakya haikono tabo omono kaitoni ha je borok matangjak u borok kaitoni ha u borokni bwkhao kaitoni sason tomon mele tabo ang kaitono poito khlaika ke jisu kisi o ani bwkhani raja ge ang kaitoni ha ge tabo jisu Kristo puila phaimani ei bo second coming u ksaro kaitoni ha angka nukjagya kaitoni ha tongo o sungsar kaitoni haya sungse kaitoni ha haipana जों kaitoni ha nukjagya ge o kaitoni ha sungsani borogya hani bagi jisu Kristo sawo ang o sungsani ingya nirogo o sungsani ya je pro जों जिसुनो poito khlayo hani bagai sungsani borok sungsani rokno naisirnai ano naisirtui hani जों samani rok tarmane जों o sungsani ya जों kaitoni hani borok hani bagai apostle Paul sawo ang sugno hani borok se we are citizenship of heaven ge jisu Kristo sini bubagra batini raja ekebye ge obono Christians ge u kaitoni ha angka Christians obo hijak kaitoni ha hijak ge jisu Kristo kaitoni ha o sungsaro toboka ge जों aro habnani nangnai ge bai ke जों habuiman poito khlaima bai Luke chapter 16 verse 16 o जों nugo kotma kahamno pirma bai abono busi khangke जों habuimano जों o sungsaro tongpro kaitoni hawo habka je kaitoni hawo o sungsaro tong mani jorao kaitoni hawo hanai rok kaisasi nukjaknai kebui kaitoni ha mane future o je nukjak kaitoni hawo habuimanai tabok je kaitoni hawo o sungsaro kaitoni hawo hanai borok bo kaitoni ha nukjak phainai salsa apro aro habuimanai Matthew chapter 25 tari thamane Matthew 25 verse 34 Matthew 25 verse 34 Apro bugra bini yagra bkhakni borok rokno hai hnei sanai apa bai hamsa rojaknai norok phaidi sungsar snam jak pruni simi norokni bagai tiar khlai tongmani aha bantano na baisidi jepro paithakni jorawo tman phaidi tamogle phaibaisidi age snam jak niron bagai snam jak apro hanuk jak sinai kaitone hanuk jak sinai taboke kaitone hanuk jak sebab kaitone ha kebui jisuno poito khlaine borokno kaitone ha Tama mane nukjagya. Tabuk sungsalen nukjak kaitoni ha nukjagya. Haipana salsan nukjak painai tabok je kaitoni ha o nukjagya apana hanai rok borok kebui nukjak paipro ar borok na habui banai. Tike bo habui meya. Gek sang kaitoni hawani ke tabok kaitoni hawani ke tama asai ketal ngene nangai. John chapter 3 verse 3 was how asai ketal ngyang ke koisa kaitoni hawa nugi meya hanu nugi meya hede je borok asai ketal nya phola bai tui bai asai asak o borok kaitoni hawa habi meya mane phola bai tui bai tamu phola bai tui bai tui mane na kaitoni kokthai no samaj
kaitoni kok thaino khanawi bonusung poito chawi gesung jing thani phola sokpine gene sung asai katal ango je kaitoni hawo hayarok habui meyarok ba hayarok borok mangna borok sebab kaitoni hawani nayarok habui meyarok sebarobu borongka jung bible nugu mathai 23 rogo jung naike nugu borongka dharmik borok religious borok dharmik saksano dharmik borok ni wansoknai mane religion no tui tongnai rok ba dormo hnoi Christian no wansoknai rok borok male dormo mane na ang samang khaikhaken ang chukno hathangi manai gete sagni rang puisa dondolo dongno romai tongnai rok tabuk jung romdi Mark chapter 10 o jung kaisa amonuk mahai aro Jesus Christo haini saw hypocrites Pharisee rogno hypocrites niso ngate Mark chapter 10 verse 25 onke aro jung nugu Jesus Christo samani chukno hawa ni bagai uchrai rokai ngani nangnai genang rok kaitoni hawa ni magi kong ni susi belamo hawa ni si laiku wane ba borok chukno hawa ni tuknai nei sama genang rok rang puisa genang rok borok chukno hawa torna tuknai tamani bagai borok rang wo depend rang no torjag rang tongma bai anghai bon bukha koine ni ngi meya cerai hai ngi meya ke sing jepro muthangjago ba kaito no yachago aprono jung chukno hawi manai jung muthangjakha ba jung phiokjakha ke jung kubuino chukno hani borok ke jung chukno hani kokno pirthai mane kothma kahamno pirthai je kubuino borok chukno hani borok ke bo kothma kahamno pirnai obono proman bo chukno hani borok tamane male jung bible lo Jesus Christo boni sagri rokno bhaike surinani phurungo abo boni sagri rokno simiya jung no phurungo omono tamane subrai ni surimong ede chukno hani ochini yafa nini mung bori jakthung nini ha phaithung nini mung bori jakthung nini ha phaithung hake suri di ne boni sagri rokno phurungo nge jung or meaning table nini mung bori jakthung mane nini mung respect khlai jakthung nini mung kuchuk ungthung nini ha phaithung nges kabang borok motha rogo omrogo jigi japai khangani suri lai chukno hane ochini yafa nini mung bori jakthung nini ha phaithung haipon nini kubu ha phaithung mane nini borok rok muthang jakthung haipona kok pirani bagai mungsai sakthariya kok pirani naiya kubu bukhabai homa kalaika kabang ma haina tonai moina hai atika hai buku bai simi sawu bukha krai haina pra sakata haipona ang waisa se komo tui sawana jung nang ge omro rom busina ni nang ge bible sawu Roman chapter 14 kaitoni hangkha chawani nungmani abuya abongkha kaitoni kathar te khaksangai te phola khaksangi tongmani kokse ge Jesus Christo sawu Luke chapter 9 no ongklokta na hodi buskangsi phai do not look back je khoroksa borok khaini saka angni ni loge lekta na musung haipana ani taku buku rok no ang mane kok salaiwi ma lai phaigrana apro Jesus sawo ongklokta na hadi sing je borok kaitoni hani borok bo kaitoni hani bagi no wansogo ke te kisisa na ino sing palesina verse 6 by 9 sorry longer day oh yeah 16 by 18
Okay, Millennium Kingdom Painai, Millennium Kingdom of Tomangnai chapter 11 verse 16 to 18 ang poripinai. Hake kaitoni buskango sakne asuk thayungo asuk laijak okra khorok brirok potap sa khlai layi hai hnei sawi kaitono khulum laika. O subrai keplaisa kaitor nung tabuk bo tongo agi bo tongo nung nini pan krakno samungo phrangui bugra ungmat hai chung nono hambai ruo. Poito kri rok jolijak sukha. Tamni hunba tabuk nung jolijagui yagul suna jora. Tabuk kthui rok bus thumjakna jora. Tabuk nini seleng diari rok no sokat rona jora. Nini bebak borok no. Nono kirinai rok tamo borok kotor. Tamo borok kusu. Borok no sokat rona jora. Tabuk sungsar sokomo jaknani sokomo nai rok no sokomo na jora. Or sangnugo. Khorok besok 24 elders, 24 okra borok. Kaitoni ganawo asokjak. Borokni singhasono, borokni asok thayungo. Borok tuma khlaikya, borok kelai berap sake kelai borok bokro bongwi kaitono lopnani cengka ni oro sengdugo. Lopnani cengka manene seng kaitono hambai ro. Tumane hamale seng je man mani, je seng rozak mani, seng nang mani no kaitor seng no roka. Hani bagai seng petap sake. Get omo borok petap sake kelai manene seng kaitono apro te mengsaya. Tamane seng apro bebag no sinai. Hani bagai seng kaitono hambai ro mane tongnai. Get nung hai te kotor, nung hai te fan genang de tong. Get borok rongke jole jangnai sungsani borok rok ba omongnai manino borok tabuk bus thumjaknai kaitoni jole mani borung thani tabuk luklai rojaknai get je phiok jagya rok poito kri rok borok ni jora borok paisinai borok mol brum ni kosto tekto mol brum ni norogo kiklai rojaksnai. The Christian rongke kebu ke bono poito khlaini rongke borok sokat rojaknai. Geseng tabok verse 19 no chukno hani kaitoni nokthar phiok jakha hake bini noktharo smaini a sunduk nukjakha afro nokha philikha gurumkha phuirang kokha bangla phaikya te belaike kothor klaika. Gero chung nugo kaitoni sonduk khulokha. Manene kaitor tongmani aro kaitor tongmani jaga. Kaitor ni kharyok mabai kaitor ni sonduk khulok jaka geseng kaitor bai baksa tongnai geti borok rok ke amang simang bainai te borok bus thungjak sinai borok khiklai rojak sinai morke wo khiklai rojak sinai bus thungjak mani yagulo ige obono जों माने kaitor boni covenant boni smai tamanai angtese porpisne chukno hani kaitor ni nokthar phiok jakha hake bini noktharo smai ni sonduk nuk jakha tabo smai ni sonduk nuk jakha boni nokthar khlok jakha boni smai ni sonduk nuk jakha mane kaitor aro जों bai mol brum tongwi sinai o chukno hau ge asik no tini ge जों hani hai continue khlailayone chapter 12 ni sini ge nai tongnai joto taku bukurok no ani khamjak khani kha